belai no wano masingsa eba khairong masingsa koktuma belai khino mokoli mukti klainani ojon belai khino bwkhao thei klainani ojon eba belai khino bwkhao dukho nangnani kok tamo nale 38 bosorni umor takhok Komol Dev Burma bini kami wngkha Dev Prasad Thakur para thangnai January talni siming thongaro klaijak sakhamya wngwi bini sakhamya wngkha bohokni cancer malkhung mothorwi bihik bwsano chari tongjamani phiaba kwbangma jora rombui thongaro klai tongma bai tabuk malkhungbo mothor malia bai nukhongo belai kheno jungjal achai tongkha phiaba tai koikha takhok komolni bihik bini bwsaino hamnani bagwi khagonang lukurong thani yak pholokka kisachukpano subakha hingke ani bwsaino sak khamnok rogo tlangwi ang nairimannai hinui koikha phiaba ajinai borokse thongaro klaijak hingke bahaike bwsa tai bihik chong mai machanai hinui belai kheno koktuma wano masingsa phiaba mohaino kwbangma jagao wngwi tongo phiaba mohairokno jodino Tripura sa khagonang luku khagonang wngwi tongkhai norokbo subadi norok subana hingke TP screen ni bisingo norok bini bank account number ayang tino norok bono subai mano khoksa himbo khokni hinbo norok soyo nai tongdi jini Kok TV channel tuila khe bohok dujagmani mane bohok thungthungmungoi mane bohok tori hayo angka hayangoi sing doctor rok naijakha naijagino bithi roksa phano hamya ole khimaya sing thangsugo mahaiya angke abon pore hingke khimaya angtengte poras binti khifaya khiman bithi pho jari khisi phaidiya phaidis maniyo gam hainga nungaite doctor thanglaiya taisata khirok test khajani ba bor tingi lagi jibo ge jibo bor tingi mase bohok tang nai mele ruli sikore hin doctor wa hinjago gabon ya gulo kha satping khirok se ni hibroka khirok test khajani rokha roi so khirok test khajya mane private to khajya khamen ya gulo phnogi malai tini cancer ni hinjakta cancer hospital lo pathoka sino ga cancer hospital thamani no phnogi mani no binamo chidesen khaisa bai semanai ni hongka ga khaiba khaimale taisi khirok test khaji hinjauka i phutboro ka hamke mane operation nang to nei sasu boro bithi konjori asino amhaja operation khanya kai busur rang thangna marok susan amro ku saisi mayo ko maro boro rugi se rong mayo suno rugi bro maya ni bu saya kuno biya o test khajangno khaji piro amhai ng tongo nda sunga sakri kheto jaga ngla khane ele tamo khai tongmani bo ngo buning gari chalogo make no khungo chori tongle mata tawo ajine sigre enra pulu korong na tamo kok kusana muso abono lo korong nang konya musungo khausa khongni pa lo khangkan besai ta kisela khamni phani nang asata bo bayra talang khangka bo hamni nang kuito khai asno और तो abun lo korong na koi jawo और ने हेल्थ मिनिस्टर बा हमरक बाय तो कक दो साला कन हो korong sabai pana malaya ko jo kana somoi giri mang mane bunyo sadi hinga bui somoi giri mang ni chata ma hai मनो बसरो नांग नो रांग रो bayra thana ka to rang nang nai oro hinga to operation nang nai ni chimi sawo kurugi siro maya ga bai khanye ba ge operation ka nang so kono ni sawo mane biti ka chi kon maya बुम खेतामो bung ke bini Komol Dev नि निखे puspara ni dev एमने बसा रख खो बसो roksano hajala roksa tongo kelas 7 pori jongo bo thimo de pore berusun pori mali eta de rang puse tongma bo bim ba ni orman khoros thang tongo durung jangman bithi ta salo kolni ro dilis saima tongsu durung jangman ni to bo ko miya thasing bo ma ko ni tong khabo
Ni mung khitang. Kusburan de urma. Emne ration card dogle bom hai no APL da BPL da. Amtu BPL no. mai rong lo man nabla. Kini kira sangkat sebab jaya bu. Tangsa nukta. Oh.